Cześć, witam na kanale SmartTest. W dzisiejszym odcinku chciałem Was zaprosić do recenzji gamingowej myszy marki Modecom. Jest to model Volcano GMX5, czyli następca bardzo popularnej myszki GMX4, którą zresztą miałem też okazję dla Was niedawno testować. Co ta myszka oferuje, czym się różni od poprzednika, o tym wszystkim dowiecie się w dzisiejszym odcinku. No to zaczynajmy. Na początek kilka informacji technicznych, które tutaj producent nam zamieścił na opakowaniu. No i przede wszystkim najważniejsza informacja, czyli sensor. Sensor optyczny Pixart PMW 3360, czyli tak naprawdę jeden z najlepszych sensorów optycznych, jakie obecnie dostępne są na rynku. Także tutaj już zdecydowany plus. Plusem są też pozostałe parametry tej myszy. Chodzi mi o przełączniki, a mianowicie zastosowano tu przełączniki marki Omron, czyli tak naprawdę topowa półka. Jeden z najlepszych przełączników, jeżeli chodzi o myszy gamingowe. Rozdzielczość DPI od 50 do 12 tysięcy dpi. Możemy tą rozdzielczość interpolować do 24 tysięcy, także naprawdę bardzo duża. Wspomniany czujnik Pixart PWM 3360, czyli ta najwyższa półka, o której Wam wspominałem. Dodatkowe odważniki, aby sobie odpowiednio tutaj wyważyć tą mysz. Za chwileczkę Wam to wszystko pokażę. 8 takich odważników po 2,5 grama każdy. 10 przycisków, czyli tutaj bardzo dużo. Przyciski wszystkie są programowalne, także sobie to za chwileczkę też sprawdzimy. Mamy oczywiście sterowniki, czyli mamy aplikację do zarządzania tą myszą. Tą aplikację też będę chciał Wam tutaj przynajmniej pokrótce pokazać. Podświetlenie LED 16 milionów RGB, także tutaj możliwości bardzo duże konfiguracji tego podświetlenia. Przewód w oplocie 180 cm, czyli tutaj wystarczająca długość. Wymiary tej myszki 126,5 na 81,6 na 39 mm. Tutaj raczej nie ma zaskoczenia, te wymiary są dość typowe. Waga 155 gram. No to cóż, zanim sobie jeszcze rozpakujemy, to Wam tutaj pokażę, że ta budowa podobnie jak w poprzednim modelu jest otwierana. Możemy sobie tutaj tą myszkę zobaczyć przed zakupem, także jeżeli tutaj będziecie gdzieś w sklepie, chcecie ją sobie dokładnie pooglądać bez rozpakowywania, no to będziecie tutaj mogli ją zobaczyć, nawet dotknąć przez to opakowanie. Także tutaj taki plus. No i cóż, przejdźmy może do samego rozpakowania. Zobaczmy, co tutaj dostajemy w zestawie. Mysz zapakowana w takie dodatkowe pudełko. No i cóż, spróbujmy sobie to wszystko rozpakować. I co znalazło się w zestawie? Zobaczcie, mamy mysz. Będziemy za chwileczkę dokładnie sobie ją oglądać. I mamy tutaj troszkę papierologii. Mamy instrukcję obsługi. Niestety ta instrukcja obsługi zbyt dużo Wam tutaj na temat tej myszy nie powie. Żadnych tutaj funkcji nie mamy tutaj opisanych. Nie ma opisanych klawiszy. Nie ma tutaj żadnych jakichś informacji, które tak naprawdę mogłyby Was zainteresować. Ta instrukcja jest w kilku językach oczywiście napisana, jest też język polski. Ale tak naprawdę sprowadza się do tego, że mamy podłączyć mysz do komputera. Sterownik zainstaluje się automatycznie, natomiast jeżeli chcemy to oprogramowanie do sterowania, to musimy sobie dopiero pobrać ze strony producenta. Tego oprogramowania nie ma w zestawie, czy to na płycie, czy w jakiejś innej formie. Także tutaj ta instrukcja nas odsyła tak naprawdę na stronę internetową producenta, z której możemy sobie pobrać to oprogramowanie. Co dodatkowo w zestawie bardzo ważna rzecz, o której często producenci zapominają. Mamy dodatkowe ślizgacze do myszy, czyli te ślizgacze są wymienne. Jeżeli nam się zużyją, mamy jeden komplet zapasowy, także fajnie, że producent o tym nie zapomniał i tutaj taki zestaw nam zaoferował. No dobrze, tak się prezentuje Volcano GMX5. No i cóż, jak widzicie już na pierwszy rzut oka mysz zupełnie różni się od swojego poprzednika, czy od modelu GMX4. Tak naprawdę konstrukcja została całkowicie przeprojektowana. Mamy tutaj inny układ, inne tutaj wyprzetłoczenia, jeżeli chodzi o ergonomię użytkowania. Mamy też, jak widzicie, pewno już znacznie większą ilość przycisków. No i cóż, może zacznijmy sobie od budowy, od konstrukcji. Oczywiście mysz wykonana z tworzywa sztucznego. To tworzywo, podobnie jak w MX4, jest bardzo dobrej jakości. Lekko podgumowany materiał, taki delikatnie satynowy, bardzo przyjemny w dotyku. Natomiast jedynym minusem tego materiału może być to, że on dość łatwo łapie odciski palców.
Może nie jest to jakimś dużym problemem, ale warto też właśnie o tym wspomnieć. Przyciski, ergonomia tej myszy na bardzo wysokim poziomie. Zobaczcie sobie, ta mysz tutaj tak naprawdę świetnie leży w dłoni. Oczywiście trzeba się do niej przyzwyczaić, ponieważ tutaj te przetłoczenia, szczególnie na tej tutaj prawej stronie pod palce, są troszkę inaczej niż MX4. Ja dość długo korzystałem z MX4, dlatego też powiem Wam, że trudno mi było się na początku przyzwyczaić do piątki. Natomiast już po tygodniu użytkowania tej myszy, testowania tej myszy, powiem Wam szczerze, że naprawdę teraz trudno mi się z kolei wrócić do modelu MX4, ponieważ tamta mi się wydaje teraz mniej ergonomiczna. Naprawdę fajnie się z tej myszy korzysta. Ręka tutaj leży na niej wręcz idealnie. Jak widzicie, mamy tutaj zarówno pod lewym, tutaj na lewej stronie pod kciukiem mamy gripy gumowe, bardzo przyjemne do dotyku. Również tutaj z prawej strony też mamy tutaj taki gumowy, duży grip, dzięki któremu tutaj ta mysz naprawdę stabilnie i dobrze, wygodnie leży w dłoni, także tutaj nie mam żadnych uwag. Pojawiły się nowe przyciski. No i tak, jak widzicie, główne przyciski, tutaj działa wszystko naprawdę idealnie. Te przełączniki Omrona sprawują się moim zdaniem świetnie. Jeżeli chodzi o nacisk, on tu delikatnie wyczuwalny, nie jest zbyt tutaj lekki, zbyt twardy, także moim zdaniem tu idealnie. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe tutaj przyciski, pojawił się dodatkowy przycisk tutaj obok tego lewego, bardzo przydatny w grach, natomiast moim zdaniem on tutaj mógł być nieco przesunięty do przodu, byłoby to jeszcze korzystniejsze, myślę, jeżeli chodzi o ergonomię, aczkolwiek być może dla osób, które mają mniejsze dłonie, to akurat to miejsce będzie idealne. Mi akurat tutaj by bardziej odpowiadało nieco bardziej z przodu. Podobnie jak przyciski tutaj pod kciukiem na tej krawędzi lewej. Jak widzicie, pojawił się dodatkowy trzeci przycisk. Przycisk, który jak widzicie ma inną troszkę strukturę, dzięki czemu te przyciski są dobrze wyczuwalne, rozpoznawalne. Nie ma problemu z pomyleniem sobie tutaj któregokolwiek przycisku. Natomiast jest ten sam problem co z przyciskiem tutaj u góry, czyli wydaje mi się, że one są zbytnio cofnięte do tyłu. Jeżeli one były troszkę z przodu, byłoby przynajmniej dla mnie korzystniej z nich korzystać. U góry mamy oczywiście scrolla, rolkę, ona jest tutaj podgumowana, działa moim zdaniem wręcz idealnie, tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Ona jest podświetlana, za chwileczkę sobie to zobaczycie, jak sobie podłączymy mysz do komputera. Mamy trzy przyciski, czyli pojawił się nam dodatkowy przycisk u góry do zmiany DPI, dwa przyciski, natomiast ten trzeci jest do podświetlenia. Podświetlenia tak naprawdę, które tutaj jest bardzo delikatne, świeci nam się znaczek tutaj Volcano i świeci nam się rolka. Tym przyciskiem możemy zarządzać podświetleniem właśnie tego znaczka, ponieważ rolka będzie nam się zawsze świeciła. Natomiast znaczek Volcano możemy przechodzić pomiędzy zaświecony światłem ciągłym, pulsujący, jak też wyłączony. To też za chwileczkę sobie będziecie mogli dokładnie zobaczyć. Wszystkie przyciski oczywiście programowalne za pomocą aplikacji, którą też Wam pokażę. Także tutaj nie mam żadnych uwag. Jeżeli chodzi tutaj o spód, jak widzicie, cztery duże ślizgacze. Cztery ślizgacze, które działają bardzo dobrze i to na każdej powierzchni. Teraz akurat jak widzicie, nie mam tutaj żadnej podkładki. Po prostu przesuwamy ją po biurku, po powierzchni, która nie jest idealnie gładka, a mysz przesuwa się, powiedziałbym wręcz nawet idealnie. Także tutaj te ślizgacze spełniają swoją rolę w 100%. Są też zapasowe ślizgacze tutaj w zestawie, także w razie gdyby się Wam wytarły, nie będzie problemu z ich wymianą. Sensor, o którym wspominałem, jeden z najlepszych sensorów na rynku, także to jest zdecydowany plus MX5. No i cóż, tutaj jak widzicie mamy specjalną kasetkę, w której znajdują się te dodatkowe odważniki, o których Wam wspominałem. Ona nie jest zbyt łatwa do otwarcia, natomiast jeżeli już ją otworzymy, zobaczcie, mamy tutaj taki karabinek z 8 odważnikami po 2 gramy. Każdy odważnik, także możemy sobie je wyjmować i możemy sobie idealnie wyważyć tą myszkę do naszych potrzeb. Powiem Wam, że ja osobiście lubię myszki jak najcięższe, dlatego też korzystam z wszystkich tych odważników i myślę, że jest to chyba
przypadku Modecom GMX5 najlepsze rozwiązanie, aczkolwiek jeżeli wolicie lżejsze myszy, no to też nie będziecie mieć problemu, żeby sobie tutaj dopasować tą wagę do własnych potrzeb, własnych preferencji. Został nam tutaj jeszcze przełącznik profili. Oczywiście mysz, podobnie jak MX4, możemy na tej myszy tworzyć własne profile, pomiędzy którymi możemy się szybko właśnie przełączać za pomocą tego przycisku. Te profile tworzymy w aplikacji w komputerze, tę aplikację Wam też za chwileczkę pokażę. Także naprawdę, jeżeli chodzi o budowę tej myszy, to chyba byłoby tyle. Oczywiście mamy tu jeszcze przewód w oplocie, zakończony tutaj, jak widzicie, złotym wtykiem. Dobrej jakości, długi, także tutaj nie mam żadnych uwag. Także jeżeli chodzi o konstrukcyjnie, budowa MX Volcano GMX5, myślę, że jest to naprawdę bardzo udana konstrukcja. To co, przejdźmy sobie może do aplikacji i zobaczycie sobie, jakie funkcje pojawiły się nowe, jeżeli chodzi o aplikację. No dobrze, tak wygląda aplikacja do zarządzania myszą Volcano GMX5. Jak widzicie, ona nieco się różni od tej, którą mieliście okazję zobaczyć w przypadku recenzji tego niższego modelu. Niemniej jednak jest tutaj te podstawowe funkcje zostały zachowane, ta funkcjonalność jest zbliżona, nieco rozbudowana, aczkolwiek jakichś większych różnic nie ma. Niestety nadal mamy dostępną tylko wersję angielską tej aplikacji, co nieco dziwi, ponieważ mamy do czynienia z polskim producentem, z polskim produktem, a niestety sama aplikacja w języku angielskim. Na szczęście jest ona tutaj dość przejrzysta, dość prosta, jak widzicie, wszystko zostało tutaj obrazkowo opisane. U góry mamy tutaj profile, o których Wam wspominałem, które możemy sobie tworzyć. Między tymi profilami przełączamy się za pomocą tego przycisku na spodzie myszki. Wszystkie tutaj klawisze są programowalne, jak widzicie, możemy tutaj nimi zarządzać, przypisywać im tutaj dowolne funkcje i tak dalej. Także tutaj nie będziecie mieć, myślę, z tym żadnego problemu. Możemy tworzyć oczywiście własne makra i tego typu rzeczy. To wszystko też było w poprzednich wersjach. Tutaj zostało troszkę to zmienione, aczkolwiek ta obsługa jest prosta, intuicyjna, także myślę, że jak widzicie, możemy nagrywać te makra, tworzyć, zapisywać. Nie będzie z tym problemu, nie ma problemu z przypisywaniem poszczególnych funkcji pod klawisze. Mamy ustawienia odnośnie DPI, rozdzielczości myszy, gdzie mamy tutaj 5 poziomów. Przełączamy się za pomocą tych przycisków tutaj w górę lub dół, czyli zwiększamy lub zmniejszamy ilość DPI. Jak widzicie, mamy tutaj 1000, 2000, 4000, 8 i 12000 DPI najwięcej. Także tutaj każdy, myślę, dobierze coś do siebie. Oczywiście możemy sobie też tą rozdzielczość zwiększyć jeszcze tutaj tym suwakiem aż do 24 000, tak jak Wam tutaj wspominałem. Jest to oczywiście interpolowane domyślnie do 12 000. Tutaj wszystko działa jak najbardziej ok. Możemy zmieniać częstotliwość od 125 do 1000, jak widzicie. Mamy możliwość zarządzania akceleracją, możemy ją włączyć, ustawić tutaj poziom na maksymalny, mamy tutaj 3 poziomy, tak naprawdę płynna regulacja. Podobnie jeżeli chodzi o prędkość działania scrolla, tutaj też możemy sobie tutaj dokładnie wyregulować według naszych preferencji. Efekty, czyli to podświetlenie tutaj, jeżeli chodzi o naszą mysz, możemy tutaj zmieniać te kolory, wybierać dowolny kolor z palety RGB. Możemy też zmieniać tempo tutaj tego oddechu, tak naprawdę się nazywa, tego migania naszego tutaj podświetlenia. Może być wolno, średnio lub też szybko. Możemy też natężenie tego podświetlenia też zmieniać od minimalnego poprzez średnie do maksymalnego. To podświetlenie, tak jak wspominałem, tyczy się tylko podświetlenia tutaj tego w tym znaczku. Nie możemy zmieniać podświetlenia rolki. Ono zawsze jest tutaj stałe. Przypisujemy tutaj kolor pod jakąś naszą rozdzielczość DPI, dany kolor, tak żebyśmy wiedzieli, że czerwony to jest powiedzmy 2000 DPI, zielony powiedzmy 6000 i tak dalej. Także to możemy regulować tylko na tej zasadzie, natomiast podświetlenie jest niezależne i tu może być całkiem inny kolor. Inaczej niż miało to miejsce w przypadku myszy MX4, gdzie to podświetlenie było zarówno na tym kółku, jak też na znaczku. Tutaj jeszcze, jak widzicie, mamy możliwość zarządzania kolorem, właśnie tym oddechem, czyli tym miganiem równomiernym tego podświetlenia. Możemy go też z tej pozycji wyłączyć, możemy też właśnie zmieniać kolory tego podświetlenia.
To oczywiście wszystko też możemy robić za pomocą zmiana, to właśnie wyłączenie podświetlenia, czy też właśnie zmiana rodzaju podświetlenia za pomocą tego przycisku tutaj na myszy. I tak naprawdę to są te wszystkie funkcje, które tu możecie zobaczyć, ponieważ jak widzicie tutaj wracamy już do przycisku, czyli tak naprawdę mamy przyciski, efekty i tutaj zarządzanie DPI, częstotliwościami, akceleracją i też tempem scrolla, także tu są te wszystkie ustawienia, które Wam pokazywałem. Mamy też tutaj te makra, które też Wam pokazałem, więc zostało tylko powiedzieć jeszcze o tych profilach. Te profile, 5 profili, które możemy sobie stworzyć indywidualnych, pomiędzy którymi przełączamy się szybko za pomocą tego przycisku na spodzie myszy. I tak naprawdę to jest chyba tutaj wszystko, jeżeli chodzi o tę aplikację. Na dole przyciski do zapisywania, do ładowania jakichś profili, które mieliśmy już wcześniej zapisane, kasowanie, przywracanie wszystkiego i tak naprawdę zatwierdzanie, więc nie ma tutaj jakiejś większej ilości jakichś bardziej skomplikowanych funkcji czy ustawień, także myślę, że nie będziecie mieć problemu, aby odpowiednio sobie tą mysz skonfigurować do własnych potrzeb i z tej myszy sobie korzystać. To teraz zobaczcie sobie jeszcze, jak wygląda kwestia podświetlenia tej myszy, ponieważ tego Wam jeszcze nie pokazywałem. No i jak widzicie, tutaj świecą się nam dwa elementy, czyli świeci nam się scroll, świeci nam się tutaj logo Volcano. No i te dwa elementy, jak widzicie, świecą nam się niezależnie, czyli mamy dwa różne kolory. Zarządzanie kolorami z pozycji aplikacji. Bardzo łatwo możemy tutaj się przełączać. Wybieramy sobie dowolny kolor tutaj tego podświetlenia. Tutaj pewno tego tak nie będzie dobrze widać, ponieważ, może troszkę się uda zobaczyć na kamerze. Bardzo łatwo te kolory możemy sobie zmieniać, natomiast jak widzicie, nie zmienia nam się kolor tutaj scrolla. Kolor scrolla jest niezależny i zmienia się wraz z zmianą rozdzielczości DPI. Jeżeli sobie zmienimy DPI na inną rozdzielczość, jak widzicie, zmienia nam się wówczas podświetlenie. Dzięki czemu, jeżeli zapamiętamy sobie, jaka rozdzielczość ma jaki kolor, to wystarczy tylko spojrzeć na mysz i będziemy tutaj już od razu wiedzieć, jaką mamy rozdzielczość ustawioną. Te kolory oczywiście też możemy sobie oddzielnie właśnie ustawić pod daną rozdzielczość. Ten znaczek, jak widzicie, może się świecić. Możemy go też włączyć tryb taki pulsujący. To jest drugi tryb pulsujący i możemy go też całkowicie wyłączyć. To podświetlenie jest regulowana intensywność za pomocą aplikacji. Teraz mamy tutaj tak naprawdę najmocniejsze podświetlenie, możemy go nieco zmniejszyć lub delikatnie przyciemnić, tak jak teraz będzie ono tutaj bardziej takie stonowane, czyli trzy poziomy regulacji tego podświetlenia. I tak naprawdę to jest wszystko, co chciałem Wam pokazać, jeżeli chodzi o podświetlenie, budowę. Więc teraz sobie możemy przejść do podsumowania. No dobrze, zapoznaliśmy się już z budową myszy Volcano GMX5. Poznaliście jej najważniejsze elementy, parametry techniczne. Zobaczyliście sobie też, jak ta mysz radzi sobie w działaniu w aplikacjach. Jak wygląda tutaj kwestia zarządzania, oprogramowania, które nam tutaj producent dostarcza do tego właśnie urządzenia, do tej myszy. W takim razie przyszedł nam czas na krótkie podsumowanie. W takim razie zastanowienie się, czy warto właśnie zainwestować w Volcano GMX5. Od razu powiem Wam może, ile ta mysz kosztuje. Kosztuje w granicach 160 zł. I uważam, że na tą cenę jest to bardzo ciekawe rozwiązanie. Jest to średnia półka. Nie jest to mysz do 100 zł, nie jest to mysz powyżej 200-300 zł. Natomiast jest to mysz tak naprawdę idealnie wypośrodkowana, jeżeli chodzi o myszy gamingowe. 160 zł za mysz wyposażoną w jeden z najlepszych sensorów Pixar PWM3360, wyposażoną w przełączniki Omrona, mysz, która ma bardzo dobrą ergonomię, bardzo dobre działanie. Aplikację, która może być nieco bardziej rozbudowana, ta do zarządzania, natomiast całkiem też przyjemną w obsłudze. Także myślę, że jeżeli szukacie dobrej myszy gamingowej w przyzwoitych pieniądzach, no to wydaje mi się, że Modecom Volcano GMX5 może być naprawdę bardzo ciekawą propozycją i na dzień dzisiejszy tak naprawdę jest to jedna z lepszych myszy w tym przedziale cenowym, z jakimi miałem okazję ostatnio mieć styczność. Ok, z mojej strony na dzisiaj to by było już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Jak zwykle proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych recenzjach. Cześć!